Foxy. Patrz, Foxy. Foxy. Patrz, Foxy. Patrz. Foxy, potem. Foxy, aha. Ahoj. Wolfa. Gdzie brałem? Wolfina. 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 A nie, ja ci robię zacieczką moje, to Wolfina do pici odnieść. Już, nie narawaj. To będzie najpierw. Oj, złoty chłopcik się odryzła. Ta, oj, oni kośka. No to kośka jako retard, maminka, wszyscy są jako retardziacy. Raz tu, raz nie chcą, raz nie wiem czemu. Tu